Оралман да эмес. Оралман. Тоо. Мош ек кабат чыгасын. Ек кабат эмесмин мен. Точно. Ох. Не диги адам. Бос, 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 бос. Болт кабылдыр. Алло. Э досым 5% заңдауга бер. Заңдауга жок. Арык батыр. Қандайсың барып? Барып батты бүйтіп қоятын. Ей, жоңғарлар, ей, абайландыр, ей, абайландыр. Заявление жазғанды қойды. Не болды? Айна қатты барадың ғой, табиғи түрімнен көңілің қалды ма? Біреулер сияқты табиғатымнан проблемам жоқ. Ойбай, мынаны сұрауын жемес болса да, ай, мені өлтіретін ғой, ә?